Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Chiapa ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kanpalet peng ah tlangrai le tlungtlik zawtnak in minung 20 leng an thi. Karen ramkulh thlaruk chung kahdohnak ah sac ralhrang bawi hna telh in 2632 an thi. Tashi peng zarhkhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 11 an thi. Ni 500 chung Russia le Ukraine kahdohnak in Ukraine tualchung mipi 9000 tluk an thi cang. Vermont ah palik officer kum 19 nu nunnak a liam, pahnih nih hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kanpalet peng ah tlangrai le chungtlik zawtnak in minung 20 leng an thi. Chin ramkulh thlanglei Kanpalet khat le ralzaam an i dornak ah tlangrai le chungtlik zawtnak in a zawmi an tam i sii-ai lei chambaunak ruangah harnak kan tong tiah khuami hna nih an chim. 2023 kum thawkka in June thla chung tiang ah ngakchia tel in minung 20 leng an thi cang tiah Kanpalet peng mipi ukhruainak ṭuanvo ngeitu sibawi pakhat nih a chim. An zawt ding hi an luak an luak, cun an chung nih a tlik hna. Ngakchia tu hi an cuap a phing chih. Hmunkhat ka thlop hna lioah ngakchia minung pathum an thi. Sii-ai nih an kan nguh lo caah a si bik tiah sibawi pakhat nih a chim. Kanpalet peng chungah sac ralhrang nih eidin le sii-ai phurtlunnak lam hi caan karlak tete lawngah an vun luhter caah i thlopnak sii-ai nih an kan nguh lo. Atu lio cu khuacaan aa thlengka a si tikah a zawmi an tam ngai. Khuami a zawmi hna cu an rak i chiah ciami sii-ai inn pakhat le pakhat an i thlop cio hna. Ralhrang nih gate in thilri an kham caah tangka ngeih lo le sii-ai i deih lo he harnak kan tong ko tiah khuami pakhat nih a chim. Khuate cheukhat cu lam le sur a har pinah i thlopnak sii-ai a um lo caah kum saupi a zaw cangmi upa le ngakchia ko hi an nunnak a liam khun tiah a cunglei upa nih a chim. Kanpalet peng in Magway ramṭhen lei ah khualtlawngmi hna cu ralhrang nih gate ah check le a bik in pa deuh paoh check in an tlaih hna. Kanpalet peng chungah khua 100 leng a um i minung 10,000 leng cu khuate ah ummi an si tiah kan theih. Tashi peng zarhkhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 11 an thi. Pagu ramṭhen Tashi peng khuate pakhat ah sac ralhrang umhmun khuarmi hna cu July ni 5 in ni 9 tiang mipi ralkap nih an kah hna caah sac ralhrang lei an hruaitu tel in 11 an thi tiah kahdohnak ah aa telmi PDF pakhat nih a chim. Ralhrang thazaang 150 tluk cu a luancia May nithum lio ah Tashi peng Umyetu khua ah umhmun an rak khuar. Kan umnak lei ah nam a kan timtu ralhrang hna he ninga chung kahdohnak fak ngai a chuak. Mipi hriamtlai phu dang he i bawm in kan nawl khawh hna. Hi khua ah umhmun khuar ding an rat pah zongah lampi ah bomb puah hnawh in kan kah hna tiah Captain Ye Caw nih a chim. July ni 8 zanlei suimilam 10 in umhmun an khuarnak khua cu hriamngan in kan kah hmasa hna. Zinglei suimilam 4 ah kan luhhnawh hna i July ni 9 zinglei 8 hrawng ah an umnak khua cu kan lak i kan nawr khawh hna. Sac ralhrang a thimi 11 ruak zong hi khua ah kan khangh ta hna i bomb an kamhmi um le um lo zong zohfelnak kan tuah lio a si tiah a cunglei upa nih a chim. Karen ramkulh thlaruk chung kahdohnak ah sac ralhrang bawi hna tel in 2632 an thi. Atu kum 2023 thlaruk chung Karenni ramkulh kahdohnak ah sac ralhrang bawi Commander panga, Deputy Commander panga, Captain pakua le Lieutenant pali hna tel in 2632 an thi tiah Karen National Union KNU nih July ni 9 ah cathanh an chuah. 2023 January ni 1 in July ni 30 tiang kum cheu chung lawng ah nawlngeihnak a latu. sac ralhrang le Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Organization KNDO hna kuttang um hriamtlai phufonh karlak ah kahdohnak voi 2495 a chuak tiah KNU nih a langhter. Cu kahdohnak ah sac ralhrang bawi hna telh in 2623 an thi i 1685 nih hliamhma an tuar pinah sac ralhrang motor 99 an hrawh khawh chih tiah cathanh an chuahmi in theih a si. Kahdohnak chungah KNLA, KNDO ṭangṭi phufonh in ralkap 76 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i 257 nih hliamhma an tuar tiah Karen National Union KNU nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Hi chia in Kata lei ah umnak aa thlengmi sac ralhrang nih duhpaoh in meithal an kahmi ruangah pafa hna an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Thichaing peng ah Irrawaddy tiva thluan zawn in umnak hmun aa thlengmi sac ralhrang pawl nih tiva kam um khuate hna cu duhpaoh in meithal an kah hna caah tualchungmi pafa hna an nunnak a liam tiah tualchungmi hna nih an chim. July ni 9 ah Thichaing Kata peng ah umnak hmun i thlen ding in tilawng in a kalmi sac ralhrang pawl nih Irrawaddy tiva thluan um khua hna cu meithal in an kah hna. Duhpaoh in an kahmi meithal nih Kanni khuami pafa hna a khen hna caah atu bantuk in an nunnak a liam hi a si tiah tualchungmi pakhat nih a chim chap. Yici peng ah sac cozah kuttang zung rianṭuan pawl meithal an kenter hna. Irrawaddy ramṭhen Yici peng chung sac cozah kuttang zung rianṭuantu pawl hna cu UC rengtlaimi ri in meithal an kenter hna tiah palik he naihniammi pakhat nih a chim. Meithal an kentermi zung hna cu mi sazin zung, ngazuatnak zung le lawaka zung telh in zung dangdang cio in UC rengtlaimi minung pasarih cio meithal an pek hna hi a si. Hi thawngpang cu a dikmi a si ko tiah palik he naihniammi pakhat nih cun a chim. UC reng a simi minung pasarih cio meithal an pek hna timi hi July thla thawkka in hi thawngpang cu kan rak theih cang. An pekmi hna meithal hi pistol meithal deuh an si tiah zung rianṭuan le palik he naihniam dang nih an chim. June thla chungah Taningtari ramṭhen ah kahdohnak voi 40 leng a chuak. Ralhrang 60 leng an thi. 2023 June nikhat in ni 30 tiang thlakhat chung lawngah Taningtari ramṭhen chungah kahdohnak voi 48 a chuak i cu kahdohnak ah sac ralhrang le Pyusawṭhi 66 tluk an thi pinah hliam a pumi 67 an si tiah Taningtari Time thawngzamhnak in theih a si. Thlakhat chung kahdohnak ah mipi ralkap nih hriamngan timhtuahnak an ngeih liopi ah puahkehnak a chuak sual i pasalṭha paruk an nunnak a liam, pahnih leng nih hliamhma an tuar tiah an langhter. May thla chung zongah Taningtari ramṭhen chungah kahdohnak voi 49 a chuak i sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh in 60 an thih pinah hliam a pumi 65 an si tiah a langhter chih. Ye-U peng Yemet khua sianginn le phungki sianginn hna cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb a thlak. Sagaing ramṭhen Ye-U peng Yemet khua um sianginn le phungki sianginn hna cu sac ralhrang nih a ruang um loin raltuknak vanlawng pahnih in bomb a thlak tiah tualchung mi hna nih an chim. July ni 10 zinglei suimilam 10 le minute 2 tluk ah Tada-U vanlawng bual in sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in Yemit khua cu bomb voithum in a thlak tiah tualchung mi hna nih khatit ah an chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlakmi pawl cu meng sarih aa hlatnak hmun in a thawng kan theih khawh. Sianginn kai caan a si caah kan thin a phang ngaingai. Thingkung hna zong an kiak i sianginn le phungki sianginn zong an rawh pak tiah kan theih nain mipi hliamhma tuarmi le nunnak liammi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah mipi pakhat nih a chim. 2021 December ni 20 lio zong ah sac ralhrang nih Yemit khua hi kahdohnak um loin bomb a rak thlak bal caah mipi paruk an nunnak a rak liam bal cang tiah kan theih. Vermont ah palik officer kum 19 nu nunnak a liam, pahnih nih hliam an tuar. Vermont ah chungkhar khuasaknak inn rawk in thilfirtu ah ruahmi pa pakhat nih palik motor cu a hnulei in a pah hna caah palik bawi pakhat nunnak a liam, a kuttang pahnih nih hliam an tuar tiah Vermont khua palik nih an chim. July ni 9 khan Rutland khuapi palik officer Jessica Abihausen kum 19 mi cu misual pakhat thilfirtu misual Tek Reum kum 20 mi nih motor in a pah caah a nunnak a liam tiah theih a si. Palik officer Jessica Abihausen hi motor pahnak hmun ah a nunnak a liam colh. Palik dang pahnih le a pahtu hliamtuarmi cu an dirhmun a derthawm caah sii-innpi ah an tlikpi colh hna tiah kan theih. Jessica hi Vermont ah khuasami si in May thla khan Rutland palik ah part-time in palik officer rianṭuanmi a si tiah an langhter. August thla thawk hin Vermont Palik Academy ah full-time in officer rian tlai dingmi a si tiah an chim. American lemcang thiam Brad Pitt cu F1 British Grand Prix thimnak ah aa tel ve lai. American lemcang thiam Brad Pitt cu F1 British Grand Prix thimnak ah Silverstone ah aa langh lai i Formula One thimnak ah aa tel ve lai tiah theih a si. Hollywood lemcang thiam Brad Pitt hi F1 driver bantuk in a lemcannak ah a rak i langh. Tuzarh chungah British Grand Prix thimnak ding ah aa lang ve lai i a ton bal lomi thil thar a ton lai tiah theih a si. Brad Pitt hi thimnak caan a phak hlan ah Silverstone truck ah tlawng in mipi hna he tonpumhnak a va tuah lai. Mercedes phu nih a mawṭaw khaltu ding zong an hlanpiak tiah an langhter. Meta nih Twitter a el caah platform thar Threads a siammi cu suimilam 7 chungin million 10 nih an sign up colh. Meta nih Twitter a el caah platform Threads thar a siammi cu July ni 8 khan mipi hmuh ah a pholanh. A pholanh in suimilam 7 chung a rauh hnu ah minung million 10 nih an sign up colh tiah theih a si. Platform Twitter siammi hi standalone application sihmanhsehlaw Instagram account in login tuah a haumi a si. Instagram username cu hman a herh ve nain Trick ah hin profile hi customize tuah khawh a si. IG in block zong automatic in a block khawh ve. Instagram ah chiahmi private cu Trick ah a public khawh fawn. IG le Trick ah hin post le share zong tuah khawh ṭhiam si ve in hmanthlak le video link zong minute 5 tluk cu chiah khawh a si. Trick ah hin ram 100 tluk hman khawh a ngah i hi lak ah India, United States, United Kingdom, Canada le Japan an i tel. European Union ram tu cu a tlai chih kho lo tiah theih a si. Ni 5 chung Russia le Ukraine kahdohnak ah Ukraine tualchung mipi 9000 tluk an thi cang. February ni 24, 2022, Russia nih Ukraine a kah ni 5 tlin hnu ah Ukraine tualchung mipi ngakchia 500 tel in minung 9000 tluk an thi cang tiah United Nations nih thawngthanhnak an tuah. UN kuttang Human Rights Monitoring Mission in Ukraine Khammun nih July ni 7 khan cathanh chuah in tualchung mipi an tuar tuk tiah chim in tualchung mipi nunnak liammi hi 9000 nak tlawm lo zong an si kho tiah a chim chap. Tukum chung hin Ukraine tualchung mipi tuarnak hi a rak din deuh kan ti, asinain May thla le June thla chung hin an tuarnak a vun sang ṭhan tiah an chim. June ni 27 khan Ukraine khuachuak lei ram Kramatorsk cu Russia nih missile hmang in a rak kah. Ngakchia pali tal in tualchung mi 13 nunnak a liam. Kahdohnak hmun in lamhla ah a ummi Lviv khuathlang lei ram zong ah missile hmang in kahdohnak a chuak. Minung 10 an thi, midang 37 nih hliam an tuar tiah kan theih. Mizoram lemcang thiam pek ah nunnak a liam. July ni 10 zing suimilam 11 tluk ah Mizoram lemcang thiam VL pek ah Zote Bethlehem sang khuasami cu LRM sii-innpi ah kum 42 in a nunnak a liam tiah theih a si. Lemcang thiam pek ah hi caan saupi typhoid, dehydration le septicemia zawtnak a ngeih ruangah ICU ah zohkhenh rak si. A voihnihnak ICU kalpi a si hnu ah tu bantuk in a liam hi a si tiah an chim. Ngakchia kum riatmi an inn pawng tikhur cawhmi chungah tla in a nunnak a liam. July ni 9 2023 khan Mizoram Keitum khua ah nu ngakchia kum riatmi July ni 7 khan a konglam theih loin a tlaumi cu an inn pawng lamsial pawl nih an cawhmi khur chungah a ruak in an char tiah theih a si. Nunnak liammi nu ngakchia Lalpeksang i kum riatmi hi Mizoram Keitum khua Cerhtual sang ah khuasami an si. A chuahka tein Lalpeksang i hi taksalei ah damlonak ngeimi a si tiah an chim. July ni 7 zanlei suimilam 12 khan a chungkhar nih kawlhram an thawk. July ni 9 ah an inn in meter 100 tluk aa hlatnak hmun lamsiam hna nih an cawhmi khur kam ah a kedan le a tawhrawl an hmuh. Khur chung ti a dawp dih hnu ah Lalpeksang i hi a ruak in an char tiah theih a si. Lamsiam pawl nih an cawhmi khur hi zalam pawng a ummi si ruangah tualchung mipi nih cansualnak a chuak khomi a si tiah an rak soisel tawnmi a si tiah an langhter. Manipur in Mizoram Sihphir ah ralzaam dirhmun in khuasami Lalmuanthanga electric tlaihnak in a nunnak a liam. July ni 10 zing suimilam 6 tluk ah Manipur in Mizoram Sihphir khua ah ralzaam dirhmun in khuasami Pu Lalmuanthanga cu electric nih a tlaih sual caah a nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi Lalmuanthanga hi Sihphir an umnak inncung zutmi siam aa timhnak ah electric hri nih a tlaih sual caah a nunnak a liam colh tiah an langhter. Nunnak liammi chungkhar le miruak hi Mizoram Central YMA nih an buaipi hna. Nunnak liammi Lalmuanthanga hi Forensic Camp Hall ah ruak hi an fimtawl tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.